say what they like, but all I know is everything's gonna be alright. No one, no one, no one. Putting out is Alicia Keys with No One. Imizuzu masiyenzi beyi-15 ngoku ibethile intsimbi yaka 10 o'clock. Sitshiwo ke kuthiwa ke sine-visitors phaa in our Queenstown studios. Ngabantwana ke baka-grade R abasuka eCimizile Primary School. We are also live on our Facebook, so you can quickly go there. Uyobabukela ayisendle i-uniform abasebahle. Molweni bethu nani? Ninjani? Hayi ninjani? Siyaphila nami enkosi. Sizawuncokolani ke ngoku ne? And then xa sigqibile uncokola, but ke before sincokoleni nizawuqala nindiculele kuqala. Khani niculele ingoma eniyicula phaa esikolweni. Nicula ntoni phaa esikolweni? Esikolweni kukho abantwana kunye neetitshala. Iva bayafunda bathe zakho iincwadi liyobancedisa. A, E, I, O, U. Hey, masiziqhobeleni izandla thini siyacula kamandi. Enkosi. Mamelani ke sawuncokolani sizawuthetha sonke nereyidweni. Umntu uzawufike azichaze into yobana ungubani igama lakhe, ungubani ifani yakhe, ufunda kwesiphi, then undixelele into yobana wena xa umdala ufuna uba yintoni. Siyevana ne? Yes, miss. Ke thetha ke wena ke mntanam wona wokuqala wena ke olapha ngakule nto ithethayo umbhobho. Molo mntanam unjani? Yakho njani wena? Ngiyaphila nami enkosi akho nto. Ungubani igama lakho wena papa? Ngisiziphiwe. Siziphiwe bani? Hle. Okay. Usuka phi? Usuka phi Siziphiwe? Kupha elalini yakho? KuseCimezile. Ubumxelela umama wakho uzawuthetha ereyidweni namhlanje? Oh, yima ke Ivo. Uzawuba yintoni wena xa umdala? Zoba unesi. Yho, uzawuba ngunesi. Masimqhobeleni izandla. Uzawuba ngunesi. Hayi, qhobani izandla kaloku. Tshini? Sanungaqhwabi izandla. Tshini? Ndibana abantu abangaqhwabiyo izandla. Enkosi ke mntanam siyabulela. Awufuni ubulisa abantu basekhaya? Ngifuna ubulisa bani? Uyoyika. Okay ke mntanam, masikiyeke ke. Intloko yakho uyeva? Asive lona ke ubuzawuthini yena omnye. Masigqitheniseni komnye lo usecaleni kwakhe. Molo mntanam. Miss. Njani? Yakho njani wena miss? Ngiyaphila. Ngubani nalo? Swaphiwe Mshutulo. Swaphiwe. Oh, Swaphiwe. Ufuna ugrade R nawe phaa? Okay. Uzawuba yintoni uSwaphiwe yena xa mdala? Zoba lipolisa. Uzawuba lipolisa. Silungisele sapho. Uzawuba lipolisa. Ufuna ubamba abantu abaphaka abantu ne? Nabantu abaphula umthetho? Yes, miss. Oh, okay. Ukhona umuntu ofuna ukumbulisa ekhaya? Yes, miss. Okay, bulisa ke Swaphiwe. Molweni, miss. Ewe. Siyabulela ke mntanam enkosi va. Yima khandihlebele Swaphiwe. Senityile. Senityile. Miss. Nitye nto? Nitye nto? Isonga, miss. Oh, nanto nenye? Edrinki, miss. Oh, okay. Enkosi ke mntanam ndiyabulela ngozonibona uyeva? Yes, miss. Okay, masive omnye ke ngokuba uzawuthini ke ngoku yena. Molo ndoda. Molweni, miss. Unjani?
Phila kunjani wena? Ndiyaphila, ngubani nalo uthethayo? Ophola Mzuzwana. Ophola Mzuzwana. Ndiyanibona ke njengoba ndilapha nje ndinixelele ningacima fama ndiniboni ndinijongile. Wethu Ophola uzawuba yintoni xa umdala? Police. Zaba lipolisa nawe ne? Yes, naba namapolisa amaninzi apha. Okay ke Ophola. Wethu khandixelele senibone ntoni nantoni ngoku senifikile lapha eKomani? Produce. Nantoni enye? Calendar. Oh, ubabonile abasasazi? Eh. Unibonile mna? Unibonile mna apha kuloo khalenda? Eh. Ndingomphi mna? Ndikweyiphi inyanga? Ndikweyiphi inyanga mna? uJune. Okay, enkosi ke mntanam, ndiyabulela uyeva ngozosibona. Eh. Okay, masive omnye futhi. Ya, molo mntanam. Molweni. Unjani mntanam? Phila kodwa unjani wena? Siyaphila nahle nkosi yakhondo, sicinakele esandleni sikabawo. Ngubani nalo? Ndingulundanele. Lundanele, uthando lukaThixo. Yewethu Lundanele uzawuba yintoni xa umdala? Police. Thini sizaba namapolisa? Hayi, masiqhwabeni izandla. Yo. Sizaba namapolisa angaka? Asoze siphinde sibe nayo icrime. Lundanele. He, sowuvile into yobana xa niphuma apha ereyidweni nizawuyaphi? Awukava nto? Andikazi. Oh, okay. Okay, enkosi ke Lundanele, xa ngozosibona uyeva, uphinde uzosibona uyeva. Okay. Okay ke mntanam, enkosi kakhulu. Masive nomnye futhi. Kuthiwa kukho ii-colleagues zenu ezilapha phandle namaba. Molo mntanam. Oh. Unjani mndoda? Miss. Uyaphila? Yaphila kodwa njani? Uyaphila nam. Ngubani nalo? Usane. Bani? Usane. Yesanele, uzawuba yintoni xa mdala? Ipolice. Thini? Hayi, ingathi ngoku sana siba amapolisa wabanye abantu. Kutheni ngoku ngathi saba ngamapolisa soko? Okay. Oh, yimake. Njengoba ulapha eKomani njena, ngubani omshiye ekhaya? Ushiye bani ekhaya? Umama notata. Nabani abanye? Ngubani umama igama? Ukhanyisa. Ngubani? Ngukhanyisa? Ukhanyisi. Uzundibulisele kukhanyisele va? Okay. Umphathele ikhalenda ukhanyisile, uthi bakunike ikhalenda apho uphathele ukhanyisile uthi uyinikwe ndini. Okay. Masive omnye ke uba uzawuthini na. Neentloni usiwaphiwe. Molo, yes, kakakaqa. Molo. Molo mntanam. Fikisani imayikhi kuye Khona unjani wena? Ndiyaphila nam. Ngubani nalo? Wenga Olifant. Bani? Wenga Olifant. Onga Olifant. Onga, uzawuba yintoni na xa umdala? Mamli. Andiva ke onga? Zoba sisicimamlilo. Isicimamlilo. Hayi, thini masiqhwabane izandla size sibe nezinto ezitshileyo. Qhwabani izandla. Naso isicimamlilo xa sitshelwa zizindlu nazintaba kuzawuba sehlotyeni futhi ngoku kuzawutsha, uzawuyocima phaa uphilise ubomi babantu. Enkosi mntanam, ndiyabulela mani. Sinesicimamlilo, sinonesi, sinamapolisa apha esikolweni sethu ngoku. Niyabona ubana sinabantu ababalulekileyo kakhulu. Okay, enkosi ke Olifant mntanam, eva? Khona itshomi yam endandiphangela nayo kwakuthiwa nguBokang Olifant. Awumazi. Masive omnye uba uzawuthini yena. Molo ndoda mntanam. Yaphila khona kanjani?
Ndiyaphila, ngubani nalona bethu nalo nelizwe limandi kangaka? Thando. Bani? Kuzothanda. Oh, okay. Uzawuba yintoni na mntanam xa umdala? Andikuvanga noba uthini ngubani. Zoba lijoni. Tshini, hayi ke ngoku ke i-army ke ngoku saseyiva ke ngoku xa ngaba sizohlaselwa ngamanye amazwe. Sinonesi, sinepolisa, sinesicimamlilo, sikhuselekile kwalapha elizweni lethu. Tyhini ithi kutheni ufuna uba lijoni khandibalisele. Awukazazi mntanam, akho ngxaki, kusekutsha gqithi. Ye wethu ushiye bani ekhaya? Ulutendo nothando. Oh, uzundibulisele kubo uyeva? Yes, please. Okay ke, enkosi kakhulu ke mntanam, ngozokubona, ndiyakuthanda uyeva? Yes, miss. Okay, ubothi nam ndiyakuthanda. Masive omnye. Molweni, siphi ngoku? Rain, miss. Njani? Ninjani? Miss. Siyaphila khona, niphile njani nina? Yaphila, miss. Ewethu ngubani igama lakho na wena? Yeah, Nomazizi, miss. Nomazizi banefani? Yakhanani, miss. Oh, yewethu Nomazizi, uzawuba yintoni xa umdala? Nurse, miss. Oh, ngubani kane nomnye bethe uzawuba ngunesi? Sele nankuya ephole phasa la evele ngentloko. Ngubani kanene igama lakho? Ngubani kanene igama lakhe lo bethe ekuqaleni bethe uzawuba ngunesi? Ulibele. Ngubani kanene mntanam igama lakho? Okay, masimyekeni ulibele. But ke nonetheless sinonesi ababini. Enkosi kakhulu ke ngozondibona uyeva? Nomazizi? Zizikazi. Enkosi isithandwa. Ukhona omnye umntana oshiyekile? Oh, okay. Molo papa. Molweni, miss. Ninjani mntanam? Siyaphila khonto njani wena? Siyaphila enkosi nathi akhonto. Ngubani nalo igama lakhe? Iyana Sopapazi. Iyana Sopapazi. Iyana wena uzawuba yintoni xa umdala? Siba ngunesi. Saba ngunesi ne? Oh, siba Yes, nonesi miss. abayi ngoku. Yewethu Iyana ushiye bani ekhaya? Ye ulilo nolihle nomihle yethu nolunathi. Oh, uzundibulisele kubo uyeva? Uzandibulisela kubo? Yes, miss. Uzawuthi kubulise bani? Umisi Msasazi ne? Uzawuthi kubulise umisi Msasazi? Yes, miss. Okay, enkosi ke ngoku uzondibona uyeva? Yes, miss. Okay, ngubani omnye futhi? Ugqibile wena ne? Nguwe ne? Yes, Molo. miss. Okay ke mntanam. Ukhona omnye singekamgqibi? He, kutheni lona evumbuka ngaphantsi molo? Ukhona omnye ongekathethi? Molweni. Lele, miss. Oh, okay. Enkosi ke mntanam, ndiyabulela ngokundazisa. Ndiyabulela kakhulu. Yewethu khanike nitshoni. Xa niphuma apha ke ngoku nizawuya kweliphi icala? Ofisini. Hayi, eofisini kaba? Ekabani iofisi? Yes, miss. Ekabani iofisi enizawuya kuyo? Miss. Ekabani? Ekabani? Okay ke, mamelani ke. Sizawuphinde siculeni ke ngoku ne? Sihambeni ke ngoku. Kuthiwa kukho abanye abalapho phandle nabo bazawungena. Enkosi kakhulu, otherwise ndiyabulela ngokubana nizondibona niyevani. Nihambeni kakuhle. Xa ndiphuma apha ke ndizawuza nam ndizohamba ndize kule ndawo enikuyo. Kule ndawo enikuyo nizawuphinde nitye andithi? Yes, miss.
Enke xa niphinda ke ngoku nitya futhi ndizawuphinde ndize nam ndizotya nani futhi because andizokwazi ukuza nibe ninganako ukutya. So xa ndiphuma apha ndizawuphuma apha. Kukho umntu osibhaleleyo ke kuWhatsApp uthi sincokola kamandi ingase ningahambi. Nithini kuye? Yithini enkosi kuye? Nkosi Miss. Oh, masiculeni ke ngoku sizolanduka xa sigqiba ne sizohambani ke ngoku sivuleleni abanye ithini ingoma esizayicula. Mafuthi baneza sihlele sivutha. Mafuthi baneza sihlele sivutha. Sipha mafuthi baneza sihlele sivutha. Sihlele sivutha itibu inkosi yam, Nkosi yam. Give me all in my life. Give me penny. Give me all in my life. I pray. Give me all in my life. Give me penny. Give me penny. To the coming of my Lord, of my Lord. Give my foot, Baneza. Sivutha. Sipha mafuthi baneza sihlale sivutha. Sipha mafuthi baneza sihlale sivutha. Sihlale sivutha itibu inkosi yam, Nkosi yam. Give me all in my life, give me penny. Give me all in my life. I pray. Give me all in my life. Give me penny. Give me penny to the coming of my Lord, of my Lord. Enkosi kakhulu ndiyabulela. Enke. Bekumande. Enkosi kakhulu niyaveni kakuhle ke niyevani? Yes, Miss. Ndiyanithanda kakhulu.